Жинда Аллагь гурхӀаяв Ибрагьим ибну Адгьамихъе гӀарз бахъун цо гӀолохъанчи вачӀанила. Гьесги абуна: «Ле, имам, дица гӀасилъалабиги мунагьалги гьаруна, тавбу гьабизеги бокьун буго ва бажарулебги гьечӀо. Дуца дие вагӀза гьабе, ле, имам, дуца дун вагӀзаялда тӀовитӀе, гьелдалъун дица мунагьал жалго тезе. Ва дуцаги гӀин тӀаме, дуца гӀин тӀаме Аллагьасул лагъ». Гьесги абуна: «Я дир вас, Аллагьасде гӀасилъизе дуе бокьараб мехалъа мун гьесде гӀасилъа. Кинниги щуго иш дуца гьабураб мехалъа, дуе бокьараб къагӀидалъа мун гьесде гӀасилъа». Ва гьев гӀолохъанчиги вохана. Имамзабазулги имамас щуго шартӀалдалъун гӀасилъи гьабизе ихтияр кьолеб буго. Хехго дида гьеб бице, ле, имам, валлагьиги дица гьеб гьабила. Гьес абуна: «Я дир вас, гьаб буго тӀоцебесеб. Аллагьасде гӀасилъизе дуе бокьараб мехалъа мун гьесде гӀасилъа. Кинниги ракьалда тӀад мун гьесде гӀасилъуге». Гьес абуна: «Аллагь дуда гурхӀев, имам, кибха дун гьесда гӀасилъиле? Ва гьеб кинабго ракьги ва гьениб бугеб кверщеллъиги Аллагьасул гурищ кколеб?» Гьес абуна: «Мун нечоларищ гьесул ракьалдаги вукӀун, цинги гьесда гӀасилъизе? Гьесул ракьалдаги вукӀун, гьесда гӀасилъизе. Гьеб захӀматаб жо буго, дида гьеб бажаруларо». Гьесги абуна: «КӀиабилеб бице, ле, имам». Абуна: «Я дир вас, Аллагьасда гӀасилъизе дуе бокьараб мехалъа мун гьесда гӀасилъа. Кинниги гьес кьураб ризкъиялдасан дуца кванаге». Гьес абуна: «Аллагь дуда гурхӀев, имам, кинабго ризкъи гьесул гурищ бугеб ва гьесул квералдалъунги гурищ бугеб?» Гьес абуна: «Мун нечоларищ гьесул ризкъиги кванан, цинги гьесде гӀасилъизе? Мун нечоларищ гьес нужее кьураб ризкъиялдасан кванан, цинги гьесде тушманлъиги гьабизе ва гьесдеги гӀасилъизе? Гьебищ кколеб нигӀматазе шукру гьаби?» Гьес абуна: «Лъабабилебги бице, ле, имам». Гьесги абуна: «Дуе Аллагьасда гӀасилъизе бокьараб мехалъа мун гьесда гӀасилъа. Кинниги гьесда вихьулеб бакӀалда гьесда гӀасилъуге». Гьес абуна: «Аллагь дуда гурхӀев, имам, киб дун гьесда гӀасилъилев? Ва гьесдаги лъала бецӀаб сардилъа къвакӀараб бакӀалдасан унеб чӀегӀераб цӀуцӀацинги. Киве дун инев, киве дун вахчилев? Гьесда балъгоябги лъала». Гьесги абуна: «Мун нечоларищ гьесде гӀасилъизе гьев духъги балагьун вукӀаго? Дуца Аллагьасул балагьиялда кӀвар кьечӀогойищ толеб?» Гьес абуна: «Ункъабилебги бице, ле, имам». Гьесги абуна: «Я дир вас, Аллагьасда гӀасилъизе дуе бокьараб мехалъа мун гьесда гӀасилъа. Кинниги духъе хвел бачӀараб мехалъа дуца гьелда абе, дуца мунагьаздаса тавбу гьабураб мехалъ бачӀаян». Гьесги абуна: «Аллагь дуда гурхӀев, ле, имам, лъида гьеб бажарулеб? Гьезул заман щвараб мехалъа сагӀаталъ цереги рахъуларо ва нахъеги рахъуларо». Гьес абуна: «Щуабилебги бице, ле, имам». Ва гьесги абуна: «Дуе Аллагьасда гӀасилъизе бокьараб мехалъа мун гьесда гӀасилъа. Кинниги мун жужахӀалда жанив рехизе, жужахӀалъул забаниятал духъе рачӀараб мехалъа, гьездасаги тӀурун, алжаналда жаниве лъугьа». ГӀодизеги гӀодун гьев гӀолохъанчиясги абуна: «ГӀела, ле, имам, валлагьиги дица бацӀцӀадаб тавбу гьабуна». إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا.